Паян правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне, 2 уйӑхри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ. Малалла тӗплӗнрех. Чӑн малтан промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Кӑрлач, нарӑс уйӑхӗсенче производство индексӗ 108% ҫитнӗ. Чӑваш Енри хими комплексӗн кӑтартӑвӗсем самай лайӑхланнӑ. Ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ. Нумаях пулмасть Химпром тата Каскад предприятисем ӗҫ калӑпӑшне ӳстерчӗҫ. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Электротехника тытӑмӗнче те тупӑшлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ҫитӗнӗвӗсем те кӑтартуллӑ. Строительство тытӑмӗнче те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Ларура бюджетӑн 2 уйӑхри кӑтартӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑн хыснин тупӑш пайӗ 6 миллиард та 700 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 4 миллиард та 600 миллион тенкӗпе танлашать. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Чӑваш Енри хысна профицитпа пурнӑҫланнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.